Abale mulungu malengalenga achanalinga nazo izo. Ziti zitisokoneze mmuzi muno abale munthu simayi chilichonse nchimuche mayi tifa tifa. Achomla ivi. Oda zimayi wakamalola zina zisamayang'ana. Ndipo amangona ngati ndipo amangona ngati zina. Ambuye mu stadium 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 umwe akatere akamaenda pipi. Mupanga milandu tu inu. Milandu tutuwachi. Nanga chikwanja chomuka mukhaba munthu akumangani tu inu. Iye mese kufuseni kunde mulandu. Ndati uli mwangu yankhona naye ndi mawu. No ways. Ndi chokereni pang'ono ndikambirane ndi yamba. Iyayi nde nde yabweraso kuti kumene. Iyayi. Iyayi. Iyayi sweetheart. Sweetheart. Chokani. Yeah, sweetheart. Awutafuna kambirane chokani pokayi. Sweetheart. Eh, tachokani tipaseni mpata awutafuna. Ndifuna ndikambirane nawo. Sweetheart. Inu yochokani. Sweetheart. Aha. Inu mwabwera kuno eh? Uzakhala nyumba uku. Eh, ndabwera banja. Basi inu nkomangokhala basi. Ndi mmati nditani. Eti? Inu nkomangokhala basi. Mmati ndizitani. Inu tumbiri yanu ndaimva. Yotani. Amuna nga ine ndi inuyo zichepe. Ziti zonso. Mwanimvesesa inu mwachoka uko mwagwedeza matako anu uko mwaona kuti mamuna palibe amene akufunani ndiye mwati mubwere muzi mwanga muno musokoneze mabanja amunomo. Posokoneze mabanja po mukasokoneze banja la inu. Nkhani ndi imeneyo. Amayi ntandichokereni pano. Iya ndikuti usamali. Tandichokereni panopa mwandipeza pakhomo. Oho. Ndiye umfuse maliro kuti ndifuse kuti chani. Ndifuse kuti chani. Tachokanipo mwandipeza pakhomo. Eh. Iweyo. Usokoneze mabanja. Mwandipeza pakhomo. Usokoneze mabanja. Ine ndovirera. Ine ndovirera wakwabwera. Ovirera. Nyamukani mwandipeza. Ine sindikakuuza kuti ndine ndani. Ati akuuze ni mamuna akoyo. Ine ndandakuuza. Amene ende amene ati akuuze. Ovirera komwe ku Blantyre. Oh, zikomo kwambiri. Eh, nyamukani. Ayi, ukhalamo tu muzi. Ndikhala. Eh, iwe ukhalamo. Ndikhala pano. Ndabwera kuzakhazikika. Tango Ndabwera kuzakhazikika pano. Ukhala eh. Ndikhala kumene. Ngasuli ndithako lokhalira. Eh, ndimakhalira lomwe lomwe ndi mpando. Ah, opanda ntchito akuti anakhala opanda ntchito bwezangu azunguza amunako. Ndilomwe tikukhalira mpando ndomwewu. Koma iyera. Iyera wachiyani. Tabani kuno. Eh, tabani kuno. Mario. Eh, balwa. Eh, moyo. Wabwino. Ineyo chimenda bwerene si nkhondo si chani koma ndikuzafusa. Okay. Zona iniyo mete magwirizanirana iniyo ndine mbunzi muno mungafike pa saizi yomusirira mkazi wanga. Yayi musaseke sinkhani yemasewera. Zona iniyo mungalimbe mtima kuima pa nsewu kumamusirira mkazi wa maliro zona. Maliro. Eh. Maliro. Vuto ndi chani? Yayi ndikufusa. Iniyo kweni kweni chimene chikupangisani osapanga manyazi bwaji. Osapanga mantha bwaji. Mkazi wanzako umeneka umpase ulemu. Iniyo zora mungalimbe mtima ndikuima pansi kuima pansi. Maliro. Ndikumasirira mkazi wa ine. Matutaupeza. Maliro. Tonse ndi amuna. Yes. Mwatipeze. Tonse ndi amuna. Ndiye tinene chilungamo. Maliro. Zabwino kumayamikira. Poipa zimene zalakwika kumanena. Fine. Walakwisa mkazi wa ine ndi chani. Kodi bambo. Mukuziwa kuti mkazi wanu ndi wokongola. Ah? Bambo, ineyo ndikuuze ni chilungamo inu muli apa. Mkazi uja ndi wokongola. Ndipo mkazi uja munomo mulimbana ndi azibambo. Ndisakubisireni tu ya. Azibambo nemo ineyo mwina mwangoyamba. Chifukwa tinene zoona. Ineyo kuwachewukira akazi anu nkumasirira. Ndiye tizitembenuze kuti amene uja akanakhala mkazi wa ine. Mwamva iti? Akanakhala mkazi wa ine. Kuti ineyo no ndi inuyo. Bambo simukanacheuka. Simukanasirira. Mkazi uja ndiwonyasa waipapati. Waipapati. Wabambo tinene chilungamo. Tizinena zona kuli akazi. Amene timati akazi. Koma wanuja ndi chinkazi. Akazi wonse aunjikana majeja. Onenepa, ochepa thupi, afupi, atali, ambina, opanda mbina, amahipi. Self contained. Self contained. Ena ndamati champunga. Champunga bambo. Ndipo akanakhala buledi. Tikanati kuti sitoko alipompo, jamu alipompo, uchi ulipompo, pinati alipompo, zonse zilipompo angompakiratu. Inetu kazi amene uchatolo mutati mundifusi. Kuti amaliro kunyumba kumagona. Ndikuti ndisindi kumagona. Bambo nyali yanu ndiyo wei. Bambo. Bambo tizinena. Inde. Sima waya waya atu waya. Inde. Atu wasema kuti waya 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 waya. Inde tu. Akabairo kuti koma abale bali chani koma wanuja. Bambo tisaname. Ndimene Bambo. Bambo, inde tu, inde. Amwene ndipo sindiziwa kuti kaya munasamba pati. Ineyo ndikana olo ineyo. Bambo, ineyo nditati ndilimbe mtima. Nditakugulisa ulo Shoprite, kugulisa nyumba yake ija, chulika choti kaza amene ujayi. Ndimpate basi zathu izi pakuti zikamaenda waya waya waya. Ngati kupeta mphale. Akilingani. Tete mbele kumbuyo. Ya, afuera. Ya, maona. Ya. Ya. De, fumukazi. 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 Hello. Hey. Network mafuta. Ndemula walipompo be? Ah, okay. Hey, nyumba mujatu paja network mafuta imatani. Hey yetu. Hey koma ndibula hapo. Ndama. Ndemwana msoja nice ya dunia. Ako mandiba fubu na ndini ngubuli na. Au kidupe sana bomba. Iwe, ukunani? Iwe, ikatatuke. Chemani. Nani nakulia? Chemani. Nakuzolia. Chemani. Nani nakuli chani kuti? Nyumba makausara. Ndende nakusa kwe. Sina usibi. Sina nela usibita. Noleka, ino usandikwane pamuzipa. Usandikwane. Nati usibira mwana chokera. Subatini ndiko khali ndiko kama ninyadia ne uzibira sinufuna nyumbani. Komano ine chabo ndiko khaka ndiko tani kuma kuno kwathu. Andikwane. Ndabwera. Nakuzola uzibira ifaya, mesa kusowa khali wako. Kodi furo kwani kwene. Ya, noleka. Ine luzola uzikani na bazuzo santenere ai. Wape? Zomwe manga zija kundiwonongera business yanga makastoma kwa makalalatia. Ukatero kanika kukwira ntchito munthu zona wewe munthu usunga ine mena kuleye kumakujesa manga yese wewe. Basi mavuto ndamene. Ndamenewo. Ine ndikuyankhula ngati mulungu wanga. Ndabwera mwantendere. Mwantendere makutani. Nchifake ndinadikira kuti uchoke ine ndibwere kanda tamanikaye tamanikaye. Ine ndabwera mwantendere. Ndabwera kusapanga mtendere. Kupana kuti ndabwera mwa peace basi. Sindikufuna sokambana ni munthu. Nde iweyo ngati ukudandala weti. Ukudandala zichani. Wani noliye kama nisokoleza business yanga. Nenga ari kuti wabwera mwantendere. Umvere zinthu ziwiri zomwe ukufuna ne pamoyo wanga. Wave? Kuti mwana naneso mtendere mwabwera iweyo ineso nzikhala nawo pakhomo pano. Choyamba usasokoleze business yanga makastoma anga yankhula mwaulemu. Chachiwiri monga iwe mamuna kuti uzike kuti iwe ni mamuna wako pano. Uzipita kukwira maganyu maganyu kwa mbirimbiri. Osati monkhala nyumbamo koma kusaka zokudya masakira iwe muja. Ukakapanga zimene zonoliyeke nine tigwirizana. Ziwiri zokhazo. Basi. Palibe sochina. Kugwira ntchito. Kugwira ntchito. Kulemekeza makasitoma. Kulemekeza makasitoma. Uma ntchito yake ndinalisati yonkhapa khomo. Umapanga maganyu. Nuliganza kumapangira maganyu muzibe sumaona. Olomanye sumachiteko mazungu khapa luzikhala kudankhulayo ndine. Ungopanga zimene zozo. Iwe mtendere wako linawo, inenso mtendere wako ndinawo. Tonse tiniyi mitendere pamenepo. Waona? Zamveka. Zamveka? Chabwino. Sono wako. Hey, sunaboza kama unanga bana, undisi. Silamu liyenga upanga nawela iya wanduze ndikachitoke panopa ndikapanopa kwanu pano ndi pakwathu ndabwereraso ndabwera ndipo ndikusakhala azinozochita pa business ake saka chaso zinaoneka makastoma Wakuti? Kumunda. Oh, kundiyakhanya kumunda. Watenga khasu apa? Nanga komtuka faini fumakaro ndakupita kutiko ah. Oho. Upita kuti? Ndupita ku school. Okay. Falai alipo pano? Aifai kulibeko. Kulibeko eh? Ifai tena simukuziwa. Oho. Falai kulibeko iyo. Oho. Asanko inde mundi chedu samba ku school. Ndafunsa dala kuti falai ali kutiko. Kulibeko. Pano pa meinde. Sisi kugwiriza ndadya chibwerereni pano ndadya ndiye mesa weka wandiona kuti ndafika ndau ino ndimayenera ndidye osangondipangira chakudya ndikafuna kudya pano pa pakhomo panga pa nyumba panga nzichita kupempha nzichita kupempha nzichita kupempha wajaira wakula eti ngati wakula kuli bwino ukakwatiwe bwamba eti kuli bwino ukakwatibwe ngati wakula bwamba ine ndikukuyangula ngati malume ako iwe kumene kuti musanditenge ngati mfumukazi kuti chani mfumukazi ochokera pati mfumukazi ndiye kuti chani zachibwana basi mfumukaziyo wandinyasa kale uku ndikubwera pano wina sakundikweza so volume mutu kundikweza mapipitu ndiye kuti ndipange bwanji. Mamba kuyankhula nokha. Agirina. Mukufuna mushopo? Eh. Morrison. Morrison. Manager. Alipo kodi manager. Kangira kuse inu ndalendo eh? Bwanji. Kanga manager alipo. Anachoka. Bwanji. Inu simuzaza ni manager anakhapa munanga ku nyumba. Ndanatha. Ulibe kana kuno ni falani. Hayi tusindiziwa chili chose. Ulibe Morrison anathawa. Katero ndiye ndikokugulisani ndeka. Eh. Ndikokugulisani. Ah, kodi eti? Eh, anathawa. Sopano mwana Eren uja akusiya shop yosegula, osandiuza kuti mu shop ndimosegula kungoisiya open the door. Ah, simumaziwa eh. Eh, atu ine sili maziwa iya. Eh, anakama amenewo. Maswera. Eh, kaino. Maswera. Inu mukuoneka kuti ndoswera swera. Mukuwaliramo. Zibulazie benta bwana. Iyo kusita kodino chinthu chabwino kumanena mukuwala atu. Ndakwathu kwamenda ndi chikwanje. Iya, za chikwanje sisi matuza basi. Koma ngati ine ndakula chilichonse ndikuyamikira. Ndikuyamikira. Akukhapana. Ah? Akukhapana akumvereni. Mufuna sugar twini. Mufuna sugar? Ndi soap. Sopo wake uti? Uyo otikitira. Uyo. Eya. Ndimaziwa kuti mmankonda amene. Ine uyo waufayi kuti ndisinimamva ngati ndikuchapa. Mai chisime. Mukuwara. Ambuya alemekezeke basi. Somo basi. Makaso anzathu amene anadalisika. Anapata uwala. Inu musiyano amfumukazi ati. Inu ziko ili ndiziko sono change tu ndiye ndilibe. Oh. Chabwino. Mungandone nthawi inachi. Musakayikire kuti ndikuita nani chila chilichonse. Oh, ine mutha kuntumira ikakhala. Ayi mubwere mubwere noka. Mubwere noka. Mara giring'ande bisamayesa. Mubwere noka muzatenge chenji inu. Mwamva eti? Ziko motona. Maijisime. Zathu anadala, atu anadalisika kwa basi. Ya. Anaga. Anaga. Mangusunta muntu pang'ono basi akuita. Inetu. Mungu kuchoka basi usandire kuti mukupita. Ngati natalikira. Nalipompa. Iya. Izi mwagula kuti izi. Pashopo pa giring'ande. Apana nditema. Apana ndivulaza monsoni. Omweko. Ndinenkhula ndiyankhule mwantundu wanji. Inu bala sikukopyani mukamatsukapo ndi mchere apa. Osapita ku trading uko bwanji. Nkhani ndimene. Zintchito zonse zili pano ine mazi akudikira ine ndemwe ndikatunge pa ndiphike nde ndizipita ku trading kwagula sugar ndi sopo chifukwa chakuti inu ndi molosoni ko munatemana. Ili litu ndi banja. Andi banja limayenda ndi malamulo. Ine lamulo langa linakhazikitsapo motero kuti pasazapezeka sumwana mu umu kupita ukoko anaga inu musandipangiseni manyaziya. Mwamva? Kodi akazi atali atali. Mafuna muzipanga makani chifukwa musambe. Bwanji? Achisime musayambepo. Chifukwa mwatalika? Oho ndatalika lero. Mene mukandifusira munandipeza ndili wafu. Muzindiposa maganizidwe. Inu simunakamputa ko ndi chikwanje. Ine nangokuwuzani kuti momwe ndimupita mukayankhulani naye ngati munthu mwamuna ndi mwamuna nzake kuti uziwe kupanga zachibwana usamafusira azanga inu mpaka na amene ucho wachepa. Chikwanje yani chomwecho anakukhabani nacho. Inu simazimva uchatiri inu. Mazimva uchatichani tu. Anakukhabani. Ndene zindikhuze. Zindikhuze. Anaga. Ine zimwe. Mawu akuchokera kama mwanu muchifuwa mwanu. Inezo ayi. Inezo ayi. Kundiyankhula ineyo. Achisime. Ine makonda mtendere pakhomo pano lakharuka mwa mtendere. Iso ndiye kuchokera kuti. Iyi kuchokera kuti. Ine zanuzo ayi. Ine mufuna zoyambana ndine ineyo ayi. Ine ndikupewani. Muzipitiriza mapanga zimenezo. Ndizigula komweko. Molosoni yomwe ine ndakuza ndikuti andigulisa ndi molosoni. Kodi banja. Banja ndi makani chabwino ndi chani. Zonse. Anaga. Inu mundichallenge choncho inu. Zona. Inde mundisalira kuti ndatani. Mundisalira kuti ndatani. Ine zanuzo sindikupanga nawe. Ine zanuzo sindikupanga nawe. Iwe. Iya, ine zwe. Kugwirizana. Molosoni ni ndani? Mamutu ukhali apo uphike sima tidye kupita kupitiriza kumakacheza ndi molosoni. Zona zimenezo. Zona zimenezo. Sakawe. Zikomo. Abade amaswera? Ndaswera kai. Ndaswera. Alipo akaza. Baba Joshua. Baba Joshua. Ndikukumva ni. Neni mafusa kuti alipo ma Joshua. Ata. Ndimafuna. Ulinde anagama. Mulipo? Ndilipo. Bwanje mwapeza bambowa. Kuni kwati ali busy. Ine ndimangomva tikuyankhula kati muchani ndeni madaba kuti kodi zokhala bwanji. Ni ndani? Ndine. Mwatiyendera lero. Ayi tathokoza. Dziko. Ndete ni tikakhale katimu tikakhale nyumba mna papa panja padzuwa chani. Mafumbiso tiye ni nyumba. Ndikondera kolera Mukupita. Tupita nyumba mu. Muli chani? Basi ufuna ndikacheze ndi azanga wa nyumba. Pompa simukimacheza. Iya ndikufuza kuti pompa. Pompa inu. Inu apa dzuwa tikhala pati apa. Ine ndili panthuzi. Ine ndili panthuzi. Iya ndikufuza ine ndili panthuzi. Apadera. Uyu ndi zanga wabweza ndiona. Yes. Ine ndikufulukhana nyumba, ndikufulukhana kapanja. Pano pamabwera azanga ngati ndimatengera nyumba. Iye sizugwirizana. Iwe ndi zako. Oho. Tiyeni musatengera amenewa inu kungolongola. Chimene ndinalapira ni nchachi. Ndiwe inuyo neso ndimayira kudabwa pamabwera anthu osiyanasiyana panopo. Koma na inuyo mukangobwera inuyo. Ino ndamayira kukhanga kuti awa. Kundirodza. Ndipo inuyo. Mabwavere ine ndibe naye mawu. Ero anagama. Ndakupezani ma Joshua. Eh. Ineyo. Bwanjiso. Ina chitsime zimene amapanga inu. Bwanjiso. Mwasanduka ankhoswe? Ankhoswe achani? Iye ndikufusa mwasanduka ankhoswe? Ankhoswe achani? Banja awawo kumene makwathu akunapita kukayimirira zikugwirizana. Munthu asandifotokoze ndizanga tu. Eh. Ndasandifotokoze. Ndiye akuza kuti achisime kupanga inu ndi ankhoswe. Sina ankhoswe koma kufotokoza. Mulowere kwa ankhoswe yanu. Sizigwirizana. Mwamva pite kwa ankhoswe yanu. Akunama. Awasi ankhoswe yanu. Anagama akunama. Kodi awa banja amakonda chonchi. Abadera. Kodi osati abadera iyayi. Awa ndi amene anagwirizira chikhoso cha banja lako. Sizigwirizana. Kodi muzindipangira chochita? Right. Muzindipangira chochita. Okay, okay. Ndi anzanu eh? Ndi anzanu wawa. Eh, ine sinzanu. Awa ndi akazanu. Mama ngandabwerera inuyo. Munendeka kutenga authority kwa ine. Kuti munakunendiawo. Mwamva? Koma ndaseka. Mwaseka kuti chani? Umphamvu kuti alankhule ndi inu. Zazi. Zazi kuti chani? Zazi kuti chani? Ndipo munthu ankhulisa. Iwe chisime amene amakufunsira. Munthu ankhulisa apadera. Iye ndikufusa. Chisime amene amakukwatira nati mukayambana muzibwera kuno. Ndikuti awanda nzanga. Ndiye ndikuti chisime wakoyo. Mukayambana muzibwera kuno. Munthu akhalira kachaso. Ndiye uzikapera ine chisime zikupanga. Osati apadera. Zikugwirizana. Ni nyumba yanga. Ni nyumba yanga. Usamandonjeze. Zanga lepro chake santini. Ukacheza nini? Ma Joshua basi. Nani nachani zamene? Nani nachani zamene? Hayi mwana kuti chani chani chani. Sina kuja kusabacheza ndi amene. Nzanga wayi na Ndizako. Na padera zimene mapanga mandikwana bwana. Zimokwana chani. Zimokwana chani. Iwo sadabwera pakoma nakuza kale. Nakuza kale. Sizigwirizana zimene. Zikugwirizana. Ndithana nanu mwa. Mucheza ndi azimayi oyenda enda basi. Oyenda enda kuti. Oyenda enda lero. Abadera. Usamane na zanga kuti oyenda. Kapita uko. Palibe mamuna akena chitsime simadziwa. Chisime wachani. Chisime wachani. Azandifera tu manja manja zakuphaina tuwa. Ndikukuza. Kuonesana nini? Kuonesana tiwero. Chimbambo chopusa na chionereni. Basi ungotenga ni makule kumabwera kuno basi. Ndiye mukupitisana kuti. Mukulowera kuti. Basi mwangoti chichiri chichiri muzibwera kuno mabanja anu akavuta mkazi anga ndiye nkhoso. Muzikakambirana konko ndi chisime wakoyo. Mayi wopusa kwambiri. Amuna osawa kumakalimbana ndi chisime akuthandiza chani. Mubwerera iwe. Iwe make Joshua undipeza pompa. Zopusa basi. Munthu zona saizi mene zikati ndabwera kuno zikupanga achisime, achisime akupanga chani. Ndikupanga zimene zikuti zosakhala bwino, zosakhala bwino nditu munthu wantundu wanje osaopa chikwanje. Apa pamapeto pange ndamene chikwapezo cha akhapa. Akhapa iwo omwe. Iwo omwe, kukupasani mavuto. Mukango semphana pang'ono. Azakusiyani pa umasiye ndikuzana asisi. Inu ndipo ineyo ine zimapanga ina chitsime ineyo. Ine ndikuza zotolowa padera aja, inde amapanga zimene zijazo, ndimatha kumene umadekhetsa. Koma zandeundeuzi zankhondo iwo aja saopa atu amene aja. Achitsime tu ndiye ayi. Saopa. Alibe chimene amaopa. Ayi ngolimba mtima sana. Ukatuza ayankha umakhala kupalamula. Eh umakhala kupalamula. Ukapanda kwayankha umakhala kupalamula. Ah, milandu yosathera. Ndizitani kaya. Milandu yosathera munthu wantundu wanje milandu yosamuthera. Ine boza ine ine achitsime ine. Iyayi. Pena ndimaganiza kuti kapena mwina ningopakira ndizipitatu kwathu ku Blantyre. Fa ine ndendamba kutopana. Ayi koma musapange zimene zozo, musapange zimene zozo. Paka muchita upakira. Eh, nanga inu ine. Ine azisintha pang'ono pang'ono. Ine azisintha. Pamati banja ndikupirira uma pali kupirira kwina kuti iyayi. Ine swina chikwanje chimene chesichathera mutu mwangamu mwati. Ayi komano zoti ine mpaka namupakire. Komano ine muzangu apasa chibalo. Zimene muzayire muzingu apasa. Muzingu apasa zibalo. Ndipo kuti akundidulira malire. Akuti ndizitani ine. Eh, paka kudulirani malire. Akundidulira iya iya ndikagula ndekha. Eh ukupita. Eh Mungu apasa chibalo muona ine ndi situation muona amene zililimu. Ine muona ine muona ine ndinatani. Ine ndinata. Ine ngati panavuta. Ine sipanavuta itu paja. Napezo ndinangonyamuka ndati amene akupangira paderawa andibalalitsa. Ndingopita ku Blantyre ndikang'ane ntchito. Napita kukagwira ntchito yanga ija. Sinasiya kuno koma ngoti wekaweka ndina moyo uja zopanda phindu. Mangu adyesa zimankhwala chanchani mene amachitira muja. Nditabwera pasana njenjemere. Ndikuzabweranso bwana wanga ujaso. Mwenyetu mwenye kuchita bwera ananjenjemera amene achosowa choyankhula amene achawo. Koma ine nanga chisime angalolotwa kundi. Mudzangu aonetsa ka action kena kake. Kodi waja azizo zoti azikuopani. Chifukwa zimene amapanga chifukwa samakuopani. Azizo zoti nthena yosatha atha kulandidwa. Azizo atha kulandidwa ngamapanga zofoyiraso. Achitsime ine. Kaonoko. Amona amona zimayo. Eh. Akuti ndani amene? Yesu kudziwa. Akuti mkazi wa amaliro. Amaliro? Amaliro. Amaliro akwatira. Amaliro akwatira. Munena? Ndikuza pano kazi amene. Pamene amene akundinyasira. Bwanji. Amene akakhale chikazi chabwino ngati chimenecho. Mwaswera mwali? Ndaswera muno kai. Ndaswera mai padera mwaswera ba. Mwaswera maipadera pali vuto. Misakupatsani moni. Anagamene zimene zotu ayi. Andipasa moni wachani. Moniyo? Ah, moni wachani. Ma Joshua. Kodi afuna chani? Misakungotipatsa moni. Kotipasa moni koma mwaziwa amenewa. Simanena kuti mai Maria. Ayi. Kodi inuyo bwanji? Ndiyankhuleni ndikudabwa wina aliyense angondikwira. Kupereka moni aliyense angoyankhula monyinyirika. Ndiyene zindikhuze? Ndezi ndiyo osazifusa bwa. Iwe osazifusa bwa. Ndimasuleni inuyo. Ndimasule chani? Iwe osazifusa wekha bwanji kuti aliyense. Ndiuzeni vuto ndi chani. Iwe ndikufuse iweyo. Kodi amali iweyo unakumana kuti. Mufuna ndikuyankhira. Ndiyankhe kumene. Ndingakufu ndingafusa fuso ndikuyembekezera yankho kuti. Mukudziwatu komwe ndinakumana nawo. Ndiuzeni amwali. Kubala kwa mkando. Etu ndinadziwa ine kuti chikazi imene chali chingambala. Nenenso kunamiza ndiye kundinyasa kopya. Ma Joshua. Iya. Muzi muno muli azimuna. Muzi muno muli azimuna amwali. Muzi muno muli azimuna eti. Next. Iwe iwe usandisunguze so mutu wanga. Sautikangana ngatana. Iwe sona ngopilo zikalimba zako za homework kuzikapanga zako ko. Nampaso kuti uchipinda nkokambira nosakagambirana uchipinda. Mukumuva wewe? Munamva kuti chani? Uchipinda nkokambira nosakagambirana uchipinda lokwa. Kokakambirana kuchipinda tikakambirana kuchipinda apasi tikukambirana. Iwe zimene zachitika zimene apanga bambo ako ukuzidziwa. Ukuzidziwa. Osandifunsa mkazi wa mwambo woti munthu analandira mwambo umamfunsa kaye mamuna usanasunthe kupita kumene ukupita kuti bambo muli ndi mawu enanso apadera ina ache ndikuchokatu. Mawu anje? Zuwa limukuliona? Mawuso apadera zuwa lake limene kuti zimveke. Iye ndi mkazi wa mwambo. Munakwatira simunakwatira? Nakwatira. Munombokotiranda? Fumukazi. Fumukazi. Ndiye apo mumusitenga Wamaliro. Mufaneka bukhaindi akazanga? Iya. Iyayi mukhaindi akazangati. Chabwino uyuyu akakuvomera mukhaindi akazanga. Makwatira fumukazi. Kazi wamaliro nomwenuso. Kwayi. Agiringanje ngati chili chamba chikhale chamba chanuso. Mwamva? Iye Joshua Joshua. Joshua. Apa. Ndiyo Times Radio. Wati chani? Times Radio ineyo. Times Radio ineyo. Osamanena bambo wako kuti Times. Amatopa wawa. Iwe Joshua. Amatopa. Joshua. Awa ndiwo samva mai yako. Amatopa osamva ndani. Iwe Joshua nyamuka zipita. Nyamuka zipita uko.